iyo abagororotsi mu gihugu bagwiriye, haleluya, n'abanyabyaha barabenefisha umugisha wabo, haleluya. Iyo mu gihugu hari abagororotsi ari benshi, igihugu gihabwa impore, haleluya. Ariko iyo abanyabyaha bagwiriye, bakunzi bahora CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Mana data rugira byose uri mu ijuru, nje imbere yawe mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umukiza w'ubugingo bwanje. Mwami Mana, nje ngushima, utugiriye neza nk'abana bawe, kuko tuvyuye amahoro kandi tukaba tuvyukiye no mu ijambo ryawe. Ni ivy'igiciro kinini kuko ijambo ry'Imana riratubwira neza ngo duhere turimbura ibyagezwe vyawe uko bukeye n'uko bwije, tubeheze ku mutima. None ndashimye mukunzi mwiza kutugiriye neza, ko tubivyukiyemo, kandi ndasenga nsaba mpwemu yera wakomeze kuduhishurira ijambo ryawe, kuko warihishuriwe agendera mu ntsinzi uko bukeye n'uko bwije. Ndasenga nsengera na bene data bose ngo bahore Mwami Imana bagira umwete wo kuri bamwe, kuko hariho bazoronka inkomezi zo kunesha isi n'ivyayo. Urakoze kuvyumvise kandi kwemeye kubidukorera, icubahiro ishimwe bibi vyawe, nkaba ndabisenze ndavyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu, amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi riravuga ngo twirinde ivyaha, kuko ari byo bituzanira umuvumo, haleluya. Twirinde ivyaha, ivyaha nivyo bizanira umuvumo umuryango, nivyo bizanira umuvumo igihugu, haleluya. Ariko ijambo ry'Imana riratubwira ko umugororotsi azobeshwaho n'ukwizera, haleluya, haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Ezekiel igice cya 4, turasoma kuva ku murongo wa 16 dushikane ku murongo wa 17. Arongera arambarira ati, mwana w'umuntu, ngira mvune inkoni abi Yerusalemu bishimikije ari wo mutsima, kandi bazosigara barya umutsima ku rugero, bahagaritse umutima, n'amazi bazoyanywa ku rugero bihebuye, kuko niko bazokena ivyo kurya n'amazi, bazazanigwe iyo bava bakagera, bashire umunywera kubw'ibigabitanyo vyabo, haleluya. Iri jambo nararisomye numva ngize n'ubwoba, usomye muri Ezekiel igice cya 4 cyose urabona ngene Imana yababajwe n'ivyaha by'Abanyisirayeli. Imana irababara, kandi by'ukuri Imana yari yababwiye yuko ari ubwoko bwayo. Imana irababwira, ibaha amasezerano ko bemere abana b'Imana, hama nayo ibabera Imana, ibabera umurinzi, ibabera umutabazi. Ariko bakora ibyankwa n'Imana, hama umutima w'Imana urababara. Ihagurutsa umukozi w'Imana Ezekiel, iramubarira ibintu akora kugira ngo yereke umubabaro Imana ifise, haleluya. Imana ifise kubwo ibyaha Abanyisirayeli bariko barakora. Icananteye n'ubwoba n'ukuntu Imana yafashe Ezekiel imutegeka imyaka ategerezwa kuryama, aryamira urubavu rumwe. Umugororotsi w'Imana ngo aryame, ngo mbega ni imyaka ngo minsi 350 imenga ni imyaka minsi 365 mengo aryamiye urubavu rumwe, aryamiye urubavu rumwe. Hama aramubwira atumviriza ati, nawe ati ngira nkuri ikintu. Imubwira ingene yitegura iyo minsi yo kubabazwa ku Banyisirayeli, yibikirizwa tuntu iyo mwanya azoba aryamye aho hantu. Amubwira ngo azagenda atekeshe ngo n'ibisheshe by'amase y'inka. Haruguru yari yamubwiye ngo ahubwo abitekeshe amazirantoke. Ariko Ezekiel aramubwira ati, Imana ivyo bintu nkoreye n'ibiki? Ikimubwira ati, ntacyo, genda utekeshe ibisheshe by'amase, haleluya. Hama ati, kuko jewe ngira nkora ikintu. Naha dusomye
ngo arongera arambarira ati mwana w'umuntu ngira mvune inkoni abanyisirayeli bishimikije. Uyu munsi abana b'Imana hari aho tubona dutunganiwe, tukabona ibyacu bimeze neza, ukumva uranyuzwe. Ukumva uranyuzwe, kumva ntukeneye gusenga, ntukeneye kurondera Imana, kuko ubona ibyo wishimikije wumva umenga biragukwiye, nta kindi kintu ukeneye. Urumva imirimo irera, ibyo ukora bihabwa umugisha, urumva byose wumva umenga biratunganye, ntabwo bufise. Ariko Imana irabwira Ezekiel atumviriza, ngira mvune, haleluya, ngira mvune inkoni ubwoko bwanje bwishimikije, haleluya, ngira ndabikureho, ngira ndabateza ibyago. Hari igihe bantu b'Imana, Imana yemera ko ibyago bishika ku bantu bayo kugira ngo bagire iki, kugira bakanguke, bahindukirire Imana, bamenye ko ikintu cyose umuntu ashobora gushikako, ikintu cyose umuntu ashobora gukora, kugira amenye neza ko agihabwa n'Imana. Haleluya, haleluya, ko atakintu na kimwe umwana w'umuntu yoshobora kwikorera atagikorewe n'Imana. Haleluya. Ngo arongera arambarira ati mwana w'umuntu ngira mvune inkoni ab'i Yerusalemu bishimikije, ngo ari wo mutsima, kandi bazosigara bajya umutsima ku rugero bahagaritse umutima. Urumva ati ngira ndabateze ibyago ku buryo no kuronka utwo bafungura bazoturonka bakobotse, bafise ubwoba bavuga ngo mbege ejo ho guca bigenda gute. Haleluya. Murumva icyaha gikwega amabi yose abaho, icyaha gikwega amabi yose abaho. Urumva ngo bari basigaye basuhuza umutima bavuga ati mbega ejo ho biragenda gute, ejo ho biragenda gute. Ngo umviriza na aye ngo n'amazi bazoyanywa ku rugero bihebuye. Ugasanga abantu barihebuye, abantu baracitse intege, abantu baribaza ngo mbega biragenda gute, mbega inzira iravahe, iravahe. Mbega uyu munsi twege mubona bimeze gute, mu gihugu cyacu bimeze gute, mu miryango yacu bimeze gute. Mbega ntidusuhuza umutima, mbega ntitumeze nk'iki gihe abanyisirayeli Ezekiel yavuga ati byose ngira ndabisamba, ngira ibyo bari bishimikije, ibyo bari bubatse ko ngira ndabikureho. Haleluya, ngira ndabikureho, ntama ndabe uko bigenda. Mbega twebwe siko byoba bimeze. Mbega kubera ko uyu munsi twebwe ibintu bisabike, kubera iki bisa gutyo uyu munsi, kubera ikintu cyose tuguma duhagaritse umutima ngo mbega ejo biragenda gute. Mbega mwibaza ko ari kubera iki? Reka dusubize umutima inyuma, dusubize umutima impembero, twibuke ngo mbega ibi turiko turakora, mbega ibyo turiko turakora byoba ari byo bidukwegera ibi. Haleluya, haleluya. Ko ijambo ry'Imana ritubwira ko ukuboko kw'Imana guhora ku mugororotsi, umugisha w'Imana uhora ku mugororotsi. Mbega umugisha uyu munsi uriko wanka kutuza ko kubera iki? Haleluya. Umwe wese yiyumvire, kuva ku muntu akuze gushika ku muntu muto, yiyumvire mbega kubera iki ibintu bisa gutya. Mbega turiko dukora ivy'Imana ishaka canke turiko dukora ivy'Imana idashaka? Haleluya, haleluya. Ndababwire abantu b'Imana, nukuri Imana yacu ntihinduka, Imana yacu ntihinduka, Imana yacu ntiyivuguruza kuco yavuze. Haleluya. Umunyabyaha azopfa. Haleluya. Umunyabyaha ngo ari kwajya mu nzira y'amahonero. Umunyabyaha niwe yitwara mu mahonero, ariko ukuboko ngo kumugororotsi, ukuboko kw'Imana guhora kumugororotsi. Intambuko z'umugororotsi Imana irazirongora. Haleluya. Kandi ibyo umugororotsi akora Imana ibiha umugisha. Haleluya. Igwishiriza imvura yayo abagororotsi. Naho n'ijambo ry'Imana rivuga ngo igwishiriza bose. Burya ndakubwira, yego ni imvura hari n'abanyabyaha baronka, mugabo burya iyo abagororotsi mu gihugu bagwiriye, haleluya, n'abanyabyaha barabenefisha umugisha wabo. Haleluya. Iyo mu gihugu hari abagororotsi ari benshi, igihugu gihabwa impore. Haleluya. Ariko iyo abanyabyaha bagwiriye, igihugu kibona amakuba, igihugu kibona amagorwa. Haleluya, haleluya. Ngo kuko ngo niko bazokena ibyo kurya n'amazi, bazazanigwe iyo bava bakagera, bashire umunywera kubw'ibigabitanyo byabo.
mwumvise ibigabitanyo nivyo bituma ibyago bishika ku bantu. Haleluya. Umuntu bakarima ntibimbure kubera ibyaha. Abantu bagakora ntihagire icyo baronka kubera ibyaha. Ariko umugororotsi azogirirwa neza. Umugororotsi azogubwa neza. Haleluya. Rero bantu b'Imana n'ukuri uyu munsi twirimbure, umuntu wese yishire ku munzani arabe ngo mbega by'ukuri uyu munsi ndiko ngenda gute, mbega uyu munsi ndiko nkora gute, urwego rwose wo buriko urabe ndiko nkora gute, meze gute, mbega ibyo nkora birahimbara Imana, cyangwa uyu munsi nije ndiko nkwegera umuvumo igihugu, cyangwa nije ndiko ndakwegera umuvumo umuryango wanje. Erega nawe urashobora kubera umuvumo umuryango wawe. Haleluya. Igihe uri gukora ibyankwa n'Imana, haleluya, urashobora kubera umuvumo umuryango we wenyene, cyane cyane aba responsable, abantu bari hejuru, kuko Imana iraraba umutwe, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo amavuta ya Aroni ngo yatemba ngo amavuta ngo yatemba ku mutwe wa Aroni. Haleluya. Ngo agashoka go ku bwanwa bwe ngo no ku misozo y'impuzu ziwe. Bisigura ngo iyo umurongozi ameze neza, umupapa mu rugo, umumama mu rugo, ari abantu babagororotse, ari abantu bakunda Imana, n'abana baronka umugisha kubw'umuvyeyi. Haleluya. Haleluya. Ngo abana b'umugororotsi ngo barahezagiwe. Urumva, kuko uwo mugororotsi abatoza indero nziza, uwo mugororotsi abereka inzira yo gucamwo, uwo mugororotsi arabasengera, uyo mugororotsi ababa hagufi. Haleluya. Haleluya. Niyo bocumbagira, iyo abavyeyi bameze neza, haleluya, haleluya, Imana irabagirira neza, Imana irabatabara, no mu gihugu n'uburongozi bumeze neza, ibintu bigenda neza. Haleluya. Haleluya. Ibintu bigenda neza kuko Imana irahagarara cyane ku mutwe. Amen. Irahagarara cyane ku mutwe. Rero igihe ibyago biriko biraza nukuraba mbega ibi byago biriko biza kuki. Ejo umukozi w'Imana niwe yariko aratwigisha, aravuga ati abantu benshi uyu munsi bakunda kuraba ukuboko ati bakunda kuraba ukuboko kuriko kurakubita umuntu, canke icyago kiriko kiraba ku muntu, mugabo ntibaraba umuzi w'icago gituma uri kuraza. Haleluya. Ati kujya kw'insazi ahantu hari igikomere, ati wirukana isazi, wirukana isazi, ariko udashatse kuvura igisebe. Ni ukubanza kuvura igisebe kugira ngo izo sazi ntizize. Haleluya. Iyo utavuye ico gisebe, isazi zizokwama ziza. Rero natwe tutarabye umuzi w'ikibazo, haleluya, tutarabye umuzi w'ikibazo, biragoye ingene ico kibazo cohera. Haleluya. Biragoye ingene ico kibazo cohera. Rero tukaba dushaka ibyiza biva ku Mana. Haleluya. Dushaka ibyiza biva ku Uhoraho. Twitandukanye n'ikintu cyose kibabaza umutima w'Imana, kuko Imana umve yanka icyaha pe. Jewe narasomye muri Bibiliya igihe cyose mu bacamanza, igihe cyose abanyisirayeli bakora, haba umuntu aganje agakora ibyaha, igihugu cyose cyagira ikibazo. Imana yababanura nabo, Imana ikababa kure, ibibi bikagwira, amagorwa akagwira, ariko igihe cyose bihana, igihe cyose umurongozi yaza akihana, akajya imbere y'Imana akihana, Imana yamubwira ibyo akora, hanyuma igasubira ikagaruka mu gihugu ikabagirira neza. Haleluya. Rero no mu miryango yacu turaba mbega ibitagenda no kubera iki, turirira Imana, tuyibwire ngo Mana turigaye iki tubabarire. Haleluya. Tugirira imbabazi kugira ngo usubire ugaruke, uganze urugo rwacu, uganze igihugu cyacu, uganze ishengero ryacu. Haleluya. Niho Imana igaruka ikabana n'abantu, ikagirira neza abantu bayo. Haleluya. N'ahandi irakureka ikaraba utwo wigira, ikaraba utwo wigira, igihe ugarutse kwakiriza amaboko yose. Nico nkundira Imana yacu, ni inyembabazi. Rero nahawe ho kuraba mbega uyu munsi ibi biri kubimba ko no kubera iki,
ko turabonye neza ko icyaha nicyo cirukana Imana. Haleluya. Icyaha nicyo kituzana kw'ibyago, ariko iyo tugororotse Imana ibana natwe ikatugirira neza. Mana data rugira byose uri mu ijuru, ndagushimira Mana kuko wewe utazi kurenganya, nta na rimwe ucigwangondagonde. Uje wese imbere yawe afise umutima wihana uramwakira ukamugirira neza. N'ubu ndasenze Mana y'imbabazi, ngugirira imbabazi abana bawe. Uza imbere yawe wese yihana aciye bugufi, Mwami Imana wumva isengesho ryiwe. Nanjye ndasubiye kwisabira imbabazi z'intege nke n'ibigabitanyo byanje. Mwami Imana ungirire neza, kandi ungirire neza na bene data bose, kugira ngo amahoro n'umugisha wawe Mwami Imana bibe ku miryango yacu, mu gihugu cacu. Uzobukoze Mana, ndagushimiye kandi ndakuninahaje. Icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, nkaba ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugire umunsi mwiza.